فيه الهناء وطيب المعاش ونيل Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Дауда а, Тирмизис а дийцинчу сахьихь долчу хьадисехь: ша оьгӀазвахча, шен оьгӀазло хьулйинарг милла велахь, и оьгӀазло шен чекхъяккха ницкъ кхоччушехь, АллахӀан дуьхьа собаре а хилла, вуха ца вогӀуш собаре хилларг милла велахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀо маьхьшарехь схьакхайкхина, хьурул-Ӏийнаш юкъера шена еззарг хоржуьйтур ю цуьнга. ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش.